Yo maté a mi suegra con una sonrisa en los labios, mientras el champagne fluía como sangre en las venas de la familia que me había traicionado. En el altar de la Catedral de Valencia, juré amor eterno, pero ellos juraron mi ruina, robándome no solo mi herencia, sino mi alma. Y cuando el juez irrumpió en el salón, con esposas tintineando como campanas de bodas rotas, supe que la venganza no era un plato frío, era un incendio que devoraba todo a su paso. El sol de Valencia caía como un verdugo sobre la plaza de la Virgen, tiñendo de oro las fachadas barrocas de la catedral. Era el día de mi boda, y yo, Elena Vargas, de 32 años, caminaba hacia el altar con un vestido blanco que pesaba más que mis dudas. No era solo tela y encaje, era una armadura tejida con hilos de esperanza y rabia contenida. Mi familia, los humildes pescadores de la Albufera, no había podido venir al completo. Mi padre, con su espalda encorvada por años de redes y deudas, se quedó en casa porque el billete de tren era un lujo que no podíamos permitirnos. Ve, hija, me dijo con voz ronca, y haz que ese apellido rico valga la pena. El apellido rico era el de Javier López de la Torre, heredero de una dinastía de importadores de vino que controlaban media huerta valenciana. Él, con sus ojos verdes como los arrozales en primavera, me había prometido un futuro donde el fango de mi infancia se convertiría en mármol pulido. Pero mientras avanzaba por el pasillo alfombrado de pétalos de azahar, sentí las miradas. No eran de bendición, eran dagas envueltas en sonrisas. Mi suegra, doña Carmen, presidía la primera fila como una reina viuda en su corte, con un sombrero de ala ancha que proyectaba sombras sobre su rostro arrugado por el cálculo eterno. «Mira qué bonita», susurró a su hermana, pero su tono era el de quien evalúa una ganga en el mercado central. Javier me esperaba al final, impecable en su frac, pero sus ojos no me buscaban a mí, vagaban hacia el coro, donde su prima Lucía cantaba un Ave María con voz de ángel caído. Lucía, la joya de la familia, con su melena rubia y estudios en Oxford, la que siempre había sido la elegida para perpetuar el linaje puro de los López de la Torre. El sacerdote, un viejo con manos temblorosas, nos unió en matrimonio con palabras que sonaban huecas en mi pecho. En la salud y en la enfermedad, recitó, y yo repetí el juramento pensando en las noches en que Javier me había susurrado promesas en la cama de su ático en el Carmen, con vistas al Turia seco. Pero cuando nos besamos, el aplauso fue tibio, como si aplaudieran una transacción consumada. En la recepción, en el salón de cristal del Hotel Las Arenas, con el mar Mediterráneo lamiendo las serines de la Malvarrosa como un amante traicionado, el desprecio se destiló en copas de cava. ¿De dónde dijiste que eras, Elena?, me preguntó doña Carmen mientras pinchaba un langostino con tenedor de plata. Su voz era melaza envenenada. De la Albufera, señora, respondí, enderezando la espalda. Ah, sí, los arrozales. Mi bisabuelo los drenó para plantar naranjas. Progreso, ¿no crees? La mesa rió. Un coro de risitas ahogadas en Brut Nietzsche. Javier, a mi lado, apretó mi mano bajo la mesa, pero su palma sudaba. Mamá, basta, murmuró, pero ella ya había clavado la espina. Mi cuñado, Pedro, el abogado de la familia, se inclinó hacia mí con aliento a anís. No te preocupes, cuñada. Con el tiempo, te acostumbrarás a que no todo sea pantanoso. Otra risa, y yo sentí el calor subir por mi cuello. No de vergüenza, sino de algo más oscuro, un fuego que lamía las paredes de mi contención. La noche avanzaba entre platos de paella humeante y bailes al ritmo de una orquesta que tocaba pasodobles con nostalgia. Intenté ignorar las pullas, como mi acento del sur sonaba rústico en sus oídos refinados, como mi vestido, cosido por una modista de barrio,
No igualaba el haute couture de Lucía. Pero el golpe maestro vino con el pastel. Una torre de merengue y frutas confitadas que simbolizaba la unión de nuestras vidas. Doña Carmen se levantó, copa en mano, para el brindis. Por Elena y Javier, dijo. Y el salón guardó silencio. Que esta unión traiga frutos tan dulces como nuestras viñas. Y que Dios bendiga a los que merecen su gracia. Sus ojos se posaron en Lucía, que aplaudía con falsa modestia, y luego en mí, como si yo fuera una mancha en el mantel inmaculado. No lloré. No grité. Sonreí. Levanté mi copa y bebí, sintiendo el burbujeo del cava como ácido en mi garganta. Javier me susurró, lo siento, amor. Es su manera. Pero yo ya sabía que no era solo ella. Era todos ellos, la familia que me había aceptado no por amor, sino por mi dote invisible. La herencia de mi madre muerta. Un terreno en la Albufera que valía millones ahora que la urbanización devoraba el delta. Mi madre. Una maestra de pueblo que me crió sola tras la muerte de mi padre en un accidente de barco. Me había dejado ese pedazo de tierra en su testamento. Es tu futuro, Elena, me dijo en su lecho de muerte, tosiendo sangre por el cáncer. Y Javier lo sabía. Por eso me cortejó. Por eso prometió convertirme en señora de las Torres. Aquella noche, en la suite nupcial con vistas al puerto, mientras Javier dormía exhausto por el estrés del día, yo me senté en el balcón y miré las luces de Valencia parpadeando como ojos acusadores. El desprecio no era solo palabras, era un plan. Recordé las llamadas que había interceptado en su teléfono. Mamá. La tierra es clave para el proyecto inmobiliario. Hay que separarla de ella sin escándalo. Y Lucía. Su voz ronca en el altavoz, déjame a mí. Primo. La haré firmar lo que sea. El banquete había sido el preludio, el verdadero festín de traición vendría después. Al amanecer, con el primer rayo rozando las olas, juré que no sería la víctima. La venganza no sería un arrebato, sería una sinfonía, nota a nota, hasta que cada uno pagara con su propia moneda. Empecé por lo pequeño, una sonrisa más amplia en el desayuno. Un gracias, suegra con miel en la voz. Pero en mi mente, ya trazaba el mapa, dinero, honor, familia. Todo lo que me quitaron, se lo devolvería multiplicado por el dolor. Los días siguientes fueron un baile de máscaras. Javier me llevó de luna de miel a las playas de Cullera, pero yo pasaba las noches revisando papeles en secreto, copiando correos de su laptop mientras él roncaba. Descubrí el contrato, un fideicomiso falso que me obligaba a ceder la tierra a cambio de seguridad familiar. Firmado por Pedro, el cuñado leal. Y Lucía. Oh, Lucía. No era solo la prima envidiosa, era la amante. Con fotos borrosas en un USB escondido. El corazón se me partió. No por amor perdido, sino por la estupidez de haber creído en cuentos de hadas. De vuelta en Valencia. En nuestra nueva casa en el barrio de El Cabañal, con sus fachadas modernistas y olor a salitre, empecé a tejer la red. Contacté a un detective privado. Un ex policía de la costa con cicatrices de tiroteos narcos. Señora, la traición familiar es peor que la mafia, me dijo en un bar de la Rusafa, sorbiendo un café solo. Pero se rompe igual, con pruebas. Me costó mis ahorros, pero valió cada euro. Las grabaciones llegaron una semana después, doña Carmen en su despacho, dictando a Pedro, haz que parezca que Elena es inestable. Un escándalo en la prensa. Y la tierra será nuestra. Y Javier, riendo, pobre, ni se enterará. La rabia me consumía como un fuego lento. Noches en vela, caminando por las ramblas del río, imaginando sus rostros desfigurados por el remordimiento. Pero no era solo odio, era cálculo. Estudié leyes en la universidad por correspondencia, devorando tratados de derecho civil mientras fingía ser la esposa perfecta en cenas familiares.
Doña Carmen me invitaba a sus tés en la finca de Requena, donde las viñas se extendían como venas hinchadas de savia. Aprende, Elena, me decía, mostrándome facturas. El dinero no crece en los arrozales. Yo asentía, pero en mi bolso llevaba un magnetófono. El primer golpe lo di sutil, anónimamente. Envié copias de los correos a un periodista de las provincias. Corrupción en la élite valenciana. Título. No mencionaba nombres, pero las sombras cayeron sobre los López de la Torre. Javier palideció al leerlo en la sobremesa. ¿Quién haría esto?, preguntó. Yo, con inocencia fingida, el mundo es cruel. Amor. Aquella noche, en la cama, me abrazó con fuerza, como si yo fuera su salvación. Pero yo ya planeaba su caída. Meses después, el embarazo falso, un truco con pruebas manipuladas, los hizo bajar la guardia. Un nieto, exclamó doña Carmen, abrazándome por primera vez con algo parecido a calidez. Firmaron papeles apresurados, cediéndome acciones en la empresa a cambio de estabilidad. Pero el twist estaba en la letra pequeña. Yo había alterado el contrato con ayuda de un notario corrupto, un viejo conocido de mi detective. No era robo, era justicia poética. Cuando el bebé no llegó, el escándalo estalló. Pedro gritó traición, pero las firmas eran suyas. La tensión crecía como una tormenta en el Golfo. Belenchie, con su mezcla de fiesta y fatalidad, parecía conspirar conmigo. Las fallas de marzo ardían en mi sangre, recordándome que todo lo que sube, quema al caer. Javier empezó a beber más, sus ojos hundidos por noches de insomnio. Algo va mal, Elena, confesaba. Yo lo consolaba, pero en secreto. Contactaba al juez, un hombre de mi pasado, el que había sentenciado a mi padre injustamente años atrás. No por rencor, por equilibrio. Necesito su ayuda, le dije en una llamada encriptada. Y usted la mía para redimirse. El banquete de aniversario, un año después, fue el escenario perfecto. En el mismo salón de las Arenas, con el mar rugiendo fuera, reuní a la familia. Brindamos por la unidad, pero el aire olía a azufre. Doña Carmen, ajena, alzó su copa por los lazos que no se rompen. Y entonces, la puerta se abrió. El juez entró, flanqueado por 2 guardias, con una orden de detención. Por fraude fiscal y falsificación, anunció, su voz como un trueno valenciano. Los rostros se congelaron, Javier, pálido, Pedro, tartamudeando, Lucía, sollozando. Pero el verdadero clímax vendría después, cuando revelara que el juez era mi hermano perdido, el hijo bastardo de mi madre, criado en orfanatos por la misma familia que ahora caía. El twist que lo cambió todo no era venganza ciega, era el ciclo cerrándose. Sangre llamando a sangre. La detención fue un ballet de caos elegante, como las danzas de espadas en las fiestas de moros y cristianos que tanto amaba Valencia. El juez, mi hermano Tomás, un secreto que guardaba como un cuchillo en la mengue, recitó los cargos con precisión quirúrgica: evasión fiscal en las exportaciones de vino, falsificación de documentos para el proyecto inmobiliario en la Albufera, y conspiración para defraudar a un cónyuge vulnerable. Elena Vargas López de la Torre, dijo, mirándome directamente, es la denunciante. El salón se llenó de jadeos, como si el mar hubiera inhalado todo el oxígeno. Javier se volvió hacia mí, sus ojos verdes ahora turbios como el Turia después de una riada. ¿Tú? ¿Por qué? Su voz era un hilo roto. Doña Carmen, con el sombrero ladeado como una corona caída, se irguió. Mentiras. Esta campesina nos ha tendido una trampa. Pero las esposas ya cliqueaban en las muñecas de Pedro, el abogado que tanto presumía de invencibilidad. Lucía, dramática como en sus novelas rosa, se desmayó en brazos de una camarera, sus lágrimas genuinas por primera vez. Yo me quedé de pie,
copa en mano, bebiendo el último sorbo de cava como si fuera néctar de victoria. Por la familia, brindé en voz alta, y el eco resonó en el silencio roto solo por los flashes de los móviles que ya grababan el escándalo. Tomás, con su toga invisible bajo el traje gris, me guiñó un ojo disimulado. Habíamos planeado esto durante meses, en reuniones clandestinas en un café de la Ciudad Bella, donde el aroma a horchata enmascaraba nuestras confidencias. Hermana, me había dicho la primera vez que nos encontramos, en un parque cerca del Oceanographic. Ellos destruyeron a mamá, y a mí me borraron del mapa. Ahora, les borramos nosotros su imperio. El origen de todo era un pozo de lodo en la Albufera. Ese delta traicionero donde el agua dulce besa al salitre y engendra traiciones. Mi madre, Isabel, había sido la secretaria de don Arturo López de la Torre, el patriarca muerto hace una década. Él la sedujo con promesas de ascenso, pero cuando quedó embarazada de Tomás, la despidió con una indemnización miserable y un olvídalo. Isabel volvió a su pueblo, Cullera, casada con mi padre por necesidad, criando a 2 hijos en la pobreza mientras Arturo engrosaba su fortuna con viñedos y especulación. Tomás fue dado en adopción. Yo crecí oyendo susurros de el bastardo que nunca conocí. Cuando Isabel murió, me dejó la carta, busca a tu hermano. Él es la llave. Y lo encontré, gracias a un barato y un golpe de suerte. Tomás, juez en el Tribunal Supremo de Valencia, había escalado por mérito propio, pero el rencor lo carcomía como herrumbre en las barcas del lago. No por dinero, me juró, sino por justicia. Juntos, desenterramos los esqueletos, facturas falsas, sobornos a inspectores urbanísticos para drenar la Albufera y construir chalés de lujo. Mi terreno era la pieza central, el último bastión verde en un mar de hormigón. Aquella noche, después del arresto, la policía acordonó el hotel. Javier me suplicó en el pasillo, arrodillado como un penitente en Semana Santa. Elena, por Dios, era por nosotros. Mamá dijo que eras inestable, que la tierra te consumiría. Le toqué la mejilla, aún suave como en nuestros primeros días. Inestable, repetí, saboreando la palabra. Como tú cuando te follabas a Lucía en mi cama. Sus ojos se abrieron, pero no negó. Solo lloró, un llanto seco de hombre que pierde su corona. Doña Carmen fue la más dura. En la comisaría, esposada pero regia, escopió, te arrepentirás, zorra del Delta. Mi familia te aplastará. Pero el imperio ya se resquebrajaba. Al día siguiente, Las Provincias sacó la portada, caída de los López, fraude en la élite valenciana. Acciones en picada, socios huyendo, el vino agrio en las bodegas. Yo, la viuda negra, leí el periódico en mi ático, ahora solo mío, con una taza de café mirando al puerto donde los barcos faenaban como si nada. La venganza no terminó con las esposas, era un río que se bifurcaba. Javier salió bajo fianza, pero el divorcio fue un circo. Mi abogado otro peón en mi tablero. Un joven ambicioso de la universidad exigió la mitad de todo. Adulterio probado, argumentó en la audiencia, proyectando las fotos del USB. Lucía, testigo sorpresa, balbuceó excusas, fue un error. Elena. Javier siempre te amó. Amó mi firma en los papeles, quise gritar. Pero me contuve, dejando que el juez Tomás, impasible, dictara, la demandante retiene la propiedad de la Albufera y el 60% de los activos. La sociedad valenciana, esa mezcla de paella y prejuicios, se dividió. En los mentideros de la bolsa, me llamaban la vengadora del pantano. En las misas de la parroquia de mi infancia, me bendecían como mártir. Pero el precio era alto. Noches de insomnio donde el rostro de Javier se superponía al de mi padre, ahogado en el mar. ¿Era justicia o solo odio disfrazado?
Tomás me visitaba, trayendo documentos y vino de Requena. Siente el peso, Elena, decía. Es lo que nos quitaron. El conflicto familiar escaló cuando doña Carmen, libre bajo fianza, me emboscó en el mercado de Ruzafa. Con un bastón en mano, me acorraló entre puestos de especias. Devuélveme a mi hijo, siseo. O te juro que te hundo. Su aliento olía a rencor viejo. Respondí con calma, ya lo hice, Carmen. Lo hundí en su propia mierda. Ella levantó el bastón, pero una multitud la detuvo. Aquel incidente llegó a los tabloides, madre furiosa ataca a nuera traidora. Más combustible para mi fuego. Mientras, la albufera me llamaba. Conduje hasta allí un domingo, el viento azotando los juncos como látigos. Caminé por los senderos embarrados, recordando a mi madre enseñándome a remar. La tierra no traiciona, Elena. La gente sí. Allí, decidí, no vendería. Convertiría el terreno en un parque ecológico, un monumento a lo que me robaron. Pero el twist se avecinaba, no en la corte, sino en las sombras de mi propio corazón. Javier reapareció una noche de tormenta, empapado en mi puerta. Déjame entrar, suplicó. Solo hablar. Lo hice, por masoquismo o curiosidad. En el salón, con relámpagos iluminando su rostro demacrado, confesó, Lucía está embarazada. De mí. El mundo se inclinó. No de celos, sino de ironía cruel. El nieto que fingí era ahora real, en el vientre de la traidora. Y doña Carmen lo sabe, añadió. Planeaba usarlo para reclamar la herencia. Aquella revelación me dolió más que cualquier puñal. No por el niño, sino por el ciclo, otra vida atrapada en la telaraña de los López. Tomás llegó al amanecer, alertado por mi llamada. Es la hora del clímax, dijo. Planeamos el golpe final, una demanda civil por daños morales, con testigos de la infancia de Tomás. Pero en el fondo, sentía el primer atisbo de H símbolo 1E1 y H símbolo 1E-ADN. La venganza era dulce, pero dejaba un regusto a ceniza. Requena, con sus viñedos encarnados como heridas abiertas bajo el sol implacable de Utiel Requena, fue el escenario donde el odio se fermentó en algo más letal, obsesión. Después de la confesión de Javier, me instalé en la finca familiar, no como dueña, sino como verdugo. La casa señorial, con sus azulejos modernistas y patios sombreados por limoneros, apestaba a historia podrida. Doña Carmen se había refugiado allí tras la fianza, rodeada de sirvientes leales y botellas de Bobal Reserva que bebía como antídoto contra la humillación. Yo llegué un mediodía de agosto, cuando el calor hacía vibrar el aire como un laúd desafinado. Vengo a hablar de paz. Mentí al mayordomo, un viejo con bigote encerado que me miró con desconfianza. Subí las escaleras de mármol, cada paso un eco de mi ascenso y su caída. Doña Carmen me recibió en su boudoir, reclinada en un diván como una duquesa exiliada, con un abanico de nácar agitándose furiosamente. ¡Qué osadía!, escupió. Entrar en mi casa como si fueras dueña. Lo era, en papeles al menos. Siéntese, Carmen, dije, cerrando la puerta. Hablemos del niño. Sus ojos se entrecerraron, el abanico pausándose. ¿Qué sabes tú? Sonreí, sacando una ecografía falsificada, otro truco de mi detective. Que Lucía lo perderá si no firmas la cesión total de la finca. Era Bluff, pero su rostro se contrajo como pergamino al fuego. Monstruo, murmuró. Por un puñado de barro en el delta. Destruyes generaciones. Le conté entonces la verdad parcial sobre Tomás, el hijo de Arturo, el heredero legítimo que ella había sepultado. Tu marido engendró un juez, dije, y ahora juzga tu pecado. Lágrimas, por primera vez, surcaron sus mejillas empolvadas.
No de arrepentimiento, sino de rabia animal. Él era un error. Tú eres el castigo. Hablamos horas. El sol cayendo como una guillotina sobre los viñedos. Al final, firmó la finca por el silencio sobre el embarazo. Pero en su mirada, vi el contraataque gestándose. La vida en Requena fue un purgatorio de tensiones. Javier se mudó temporalmente, durmiendo en habitaciones separadas. Un fantasma en su propio hogar. Cenábamos en silencio. El tintineo de los cubiertos como disparos lejanos. Te odio, Elena, me confesó una noche, mientras el viento ululaba en las encinas. Pero te necesito. Necesitaba mi perdón para salvar las apariencias, para que el escándalo no devorara el apellido. Yo lo usé, lo convencí de testificar contra Pedro, su hermano, en el juicio por fraude. Por el niño, le dije. Él accedió, rompiéndose un poco más cada día. La sociedad de Valencia, con su red de chismes más densa que la niebla de la Albufera, bullía. Invitaciones canceladas, socios desertando. En una gala benéfica en el Palau de les Arts, me enfrenté a la élite, miradas de soslayo, susurros de la bruja del sur. Lucía, hinchada por el embarazo, se atrevió a acercarse. Me lo quitarás todo, ¿verdad? Su voz temblaba. Solo lo que mereces, respondí. Y me alejé con la cabeza alta, sintiendo el peso de mi vientre vacío como una maldición. Tomás era mi ancla. Nos veíamos en bodegas abandonadas, planeando el clímax judicial. El juicio en septiembre, decía, revisando expedientes. Con las pruebas de la falsificación, caerán todos. Pero el conflicto interno me roía. En las noches, soñaba con mi madre. No te conviertas en ellos, Elena. Despertaba sudando, cuestionando si la venganza era liberación o cadena. El primer revés vino de Pedro, desde la cárcel. Su carta, entregada por un guardia sobornado, celo del juez. Tu hermano bastardo. Si no retiras los cargos, revelo que falsificaste el contrato de la finca. El corazón me latió como un tambor de fallas. ¿Cómo lo sabía? Un topo en mi quizás el notario. Confronté a Javier, dime que no. Él juró inocencia, pero sus ojos mentían. La perenoia se instaló, un huésped no invitado. Aún así, avancé. Convertí parte de la finca en un viñedo ecológico, contratando jornaleros de la Albufera. Extra Rozales ahora en paro por la urbanización. Esto es por mamá, les dije en la primera vendimia, pisando uvas con pies descalzos, el jugo rojo como sangre prometida. Doña Carmen observaba desde la terraza, un espectro envejecido. Una tarde, me acercó un té envenenado, como tu alma. Bromista. Pero el miedo se coló. El embarazo de Lucía complicó todo. La vi en una clínica de Valencia, fingiendo preocupación. Cuídate, le dije, tocando su vientre. Ella lloró. Javier dice que el niño es complicado. Análisis genéticos. Susurró, riesgo de malformación. Ironía cruel, el fruto de la traición. Defectuoso como su linaje. Pero en ese momento, sentí piedad. ¿Quieres que pare? Pregunté. Ella negó, aferrándose a mí. Ayúdame a criarlo bien. Aquella grieta en mi armadura fue el preludio del twist. Javier, enterado, me confrontó en los viñedos. Estás cambiando, Elena. ¿Y si paramos? Su mano en mi hombro era cálida, recordando al hombre que amé. Dudé. Por un segundo, el fuego titilando. Pero entonces, el teléfono sonó. Tomás. Urgente. Pedro ha hablado. Vienen por ti. Huí a la Albufera esa noche. El agua negra reflejando estrellas indiferentes. Allí, en la barca de mi infancia, lloré por primera vez, no por ellos, sino por mí, la mujer que había perdido en la venganza. El clímax se acercaba.
Pero sobreviviría intacta el Palacio de Justicia de Valencia, con sus columnas dóricas y ecos de veredictos pasados. Se erigió como un coliseo moderno donde gladiadores de corbata se destripaban con palabras. Septiembre trajo un levante furioso que azotaba las persianas, como si el Mistral conspirara con mi furia. El juicio por fraude fue el clímax que había orquestado, pero el escenario se torció en espiral descendente, revelando grietas en mi fachada de acero. Entré al tribunal con un traje negro ceñido, tacones resonando como martillazos en el mármol. La sala bullía, periodistas de Levante de MV garabateando, familiares de los acusados murmurando plegarias. Doña Carmen, en la fila de los López, me lanzó una mirada que podía curtir cuero, perra. Javier, a su lado, evitó mis ojos, su mandíbula apretada por noches de morfina para el insomnio. Lucía no vino, el embarazo la confinaba, un rehén involuntario de nuestro drama. Tomás presidía, impecable en su toga, pero yo vi el tic en su mandíbula, nervios de hermano, no de juez. Comienza el juicio contra Pedro López de la Torre, Javier López de la Torre y Carmen López viuda de la Torre, anunció, su voz amplificada cortando el aire viciado. El fiscal, un lince de la Fiscalía Anticorrupción, presentó las pruebas, correos interceptados, transferencias offshore a cuentas en Andorra, el contrato falsificado para mi terreno. Un complot familiar para despojar a la víctima de su herencia legítima. Arguyó, proyectando mi rostro en la pantalla una foto de la boda, sonriente e ingenua. La defensa, contratada por remanentes del imperio, contraatacó con saña. La demandante, Elena Vargas, manipuló evidencias por rencor personal, ladró el abogado, un tiburón de Madrid con acento castizo. Sacaron el as, la carta de Pedro, revelando mi falsificación en la finca de Requena. El tribunal jadeó. Tomás golpeó el mazo. Pero el daño estaba hecho. Mentira. Grité desde el banquillo de testigos, mi voz quebrándose por primera vez. Ellos me tendieron la trampa primero. Javier testificó al mediodía, bajo juramento. Sudaba, la corbata como una soga. Sí, participé, admitió, voz ronca. Pero Elena sabía. Lo discutimos. Mentira. El salón estalló en murmullos, flashes cegaron. Me volví hacia él, traicionado de nuevo, discutimos. Me drogaron para firmar. Era verdad parcial, una pastilla en el cava de la luna de miel, para relajarme. El fiscal lo corroboró con análisis toxicológicos. Pero el jurado, esa mezcolanza de valencianos hastiados, dudó. ¿Víctima o villana? Doña Carmen fue la estrella oscura. Subió al estrado como una matrona romana, bastón en mano. Esta mujer destruyó mi familia por codicia, proclamó, lágrimas calculadas. Mi esposo tuvo un desliz, sí, pero Tomás no es legítimo. Un bastardo vengativo. El escándalo estalló, Tomás palideció, el mazo resonando como trueno. Objeción. Irrelevante, gritó el fiscal, pero el veneno se filtró. Al receso, en el pasillo. Me acorraló, tu hermano caerá contigo. Tengo pruebas de su corrupción. El corazón me martilleó. ¿Corrupción? Tomás, mi redentor, manchado. En el baño del tribunal, vomité el almuerzo, el azulejo frío contra mi frente. Llamé a mi detective, investiga a Tomás. Ahora. Horas después, el informe llegó, sobornos menores en su juventud. ¿Para ascender? Nada grave, pero suficiente para desacreditarlo. El twist me golpeó como un oleaje, mi venganza había invocado demonios propios. ¿Era él el frágil en la cadena? La tarde trajo el clímax personal. Javier, en confesión privada conmigo en una sala adjunta. Arrodillado, Lucía perdió el bebé esta mañana. Por estrés. Todo es por ti. Lágrimas calientes en mi mano. El mundo se derrumbó. No grité,
sollocé. Un dique roto. Lo siento, murmuré, pero él se levantó, ojos endurecidos. No. Tú empezaste esto con tu odio. Pero yo acabaré, retiro mi testimonio. Traición final. El puñal en la espalda. El juicio se suspendió por nuevas evidencias. Tomás me visitó esa noche en mi piso del Rusafa. Rostro demacrado. Renuncio a la presidencia, dijo. No puedo mancharte más. Lo abracé. Hermano perdido e encontrado y ahora desvaneciéndose. No, supliqué. Lucha. Pero el fuego de la venganza se enfriaba en cenizas de culpa. Belenchie, afuera, rugía con tráfico y risas ajenas, indiferente a mi tormenta. Días de limbo, Pedro libre condicional. Doña Carmen en su finca. Javier desaparecido en un balneario de Benidorm. Yo, sola, caminé por la playa de la Malvarrosa al atardecer. Olas lamiendo mis pies como absolución negada. El conflicto había mutado, de ellos contra mí, a mí contra mí misma. ¿Valió la pérdida del niño inocente? El remordimiento. Ese gusano bíblico. Me devoraba. Pero el río no para. Una llamada anónima, el bebé vive. Lucía mintió. Twist dentro del twist. Corrí a su casa en el Blasco Ibáñez. Puerta entreabierta. La encontré acunando a un niño sano. Javier a su lado. Era para protegerlo. Susurró ella. De tu venganza. El ciclo se cerraba, amor en las ruinas del odio. Perdonar, destruir, elegí esperar. El juicio reanudándose en octubre. Pero en mi corazón, la decisión irreversible se forjaba, no más sangre. Octubre en Valencia es un suspiro de misericordia, las hojas de los plátanos tiemblan en oro, y el aire lleva promesas de lluvia que lava pecados. Pero en mi alma, la sequía persistía. Tras el twist del bebé vivo, el juicio se convirtió en un laberinto de espejos, donde cada reflejo distorsionaba la verdad. Regresé al Palacio de Justicia con el peso de una cuna invisible en mis brazos, imaginando el llanto del niño que podría haber sido mío, o peor, el que ahora ataba a Javier a Lucía en una farsa de redención. Tomás, degradado a juez suplente por la investigación interna, presidió con manos temblorosas. Continuemos, dijo, voz neutra como un veredicto pendiente. El fiscal, revitalizado, presentó el contraataque, grabaciones de doña Carmen ordenando el aborto fingido de Lucía para presionar a Elena. Monstruosidad, exclamó, reproduciendo la cinta, su voz cascada. Haz que parezca un accidente. El niño no debe nacer en esta guerra. El tribunal se conmovió, mujeres en el jurado sollozaron. Doña Carmen, en el estrado, colapsó por el linaje. Puro. Pero la pureza era ilusión, como el vino aguado que ahora vendían sus bodegas en quiebra. Javier, acorralado, retractó su retractación. Mentí por miedo, testificó, mirando al bebé en fotos proyectadas. Elena no falsificó nada. Fui yo, con Pedro. El abogado defensor palideció. El jurado anotó furiosamente. Lucía, citada como testigo, entró con el niño en brazos, un bulto envuelto en mantas azules. Perdóname, me dijo al pasar, ojos rojos. La toqué. Un gesto fugaz, el niño no paga. Su testimonio destrozó la defensa, Carmen me obligó. Amenazó con desheredarme. El clímax judicial llegó al atardecer, cuando Tomás dictó sentencia, 10 años para Pedro, 8 para doña Carmen, 5 para Javier con suspensión condicional por cooperación. La justicia no borra el dolor, sentenció, pero equilibra la balanza. El martillo cayó como un hacha, flechas estallaron. Afuera, la lluvia empezó, torrencial, lavando las calles de Benimaclet como lágrimas colectivas. Pero mi clímax personal era más íntimo, más destructivo. Esa noche, en la Albufera, bajo un cielo plomizo,
Confronté a Javier en la barca familiar. Él había pedido el encuentro, por cierre. Remamos en silencio, el agua negra salpicando como tinta. El niño se llama Arturo, dijo, por mi padre. Ironía punzante. Lo sé, respondí. Y sé que lo quieres. Él asintió. Roto. Te amé, Elena. Al principio, sí. Luego, el miedo a perderlo todo. Le conté mi H símbolo 1E de 1 y H símbolo 1E las noches planeando su ruina. El vacío que dejó. Te convertí en monstruo para no serlo yo. Lágrimas mezcladas con lluvia. Él tomó mi mano, divorciémonos en paz. La tierra es tuya. El niño. Visítalo. Dudé. El corazón un nudo de algas. Pero el perdón no era absolución, era supervivencia. Ve, dije. Construye algo limpio. Doña Carmen, en prisión preventiva. Me escribió desde Picassent, muero aquí, por tu mano. No respondí, pero visité su celda una vez, separadas por cristal. Hijo, dije, Tomás te perdona. Mintió. El rencor de mi hermano era un río subterráneo. Ella tosió. Tuberculosa, dile que lo amé. A mi manera. Mentira otra vez. Salí. El olor a desinfectante pegado a la piel. La reacción en cadena fue inexeable. La empresa López quebró. Viñedos vendidos a cooperativas. Belenche murmuró, la vengadora ganó. ¿Pero a qué precio? Mi parque en la Albufera floreció, senderos para niños. Observatorios de aves. Un monumento a Isabel con placa por las madres traicionadas. Tomás renunció, mudándose a Madrid como profesor de Derecho. No soy juez. Me confesó en su despedida, en la estación del AVE. Pero contigo, fui hermano. Lo abracé, perdiéndolo de nuevo. Lucía y Javier se casaron en secreto, en una capilla de Cullera. Fui invitada. No fui. El niño creció sin mi sombra. Pero envié regalos, un móvil de juncos, libros de la Albufera. El conflicto social se disipó, de paria filántropa. Doné parte de la herencia a ONGs contra la corrupción. Pero el interno persistía, pesadillas donde firmaba sentencias yo misma. Esposas en mis muñecas. Un año después. El twist final, Javier. En terapia. Me contactó. Cáncer. Dijo. De mi padre. Hereditario. El ciclo. De nuevo. Lo visité en el Hospital de la Fe. Tubos y monitores pitando como relojes rotos. Perdóname. Susurró. Perdonado. Mentí. Murió al alba. Belenche despertando indiferente. Enterro discreto. Doña Carmen. Liberada por salud. No lloró. Karma. Escupió. Viuda de nuevo. Pero libre. La venganza había cobrado, familia destrozada. Imperio en ruinas. Mi alma marcada. Pero en la quietud de la Albufera, remando sola, encontré paz frágil. El odio se disuelve en agua, eventualmente. 2 años después del juicio, Belenche me parecía una amante caprichosa, soleada un día, tormentosa al siguiente, siempre exigiendo más de lo que daba. La Albufera, mi refugio, se había transformado en un oasis verde en el caos urbanístico, con escuelas visitando mis senderos y aves migratorias anidando en los juncos que planté en honor a mi madre. Pero la paz era un velo delgado sobre heridas supurantes. El remordimiento, ese compañero silencioso, me despertaba a las 3, con el rostro de Javier flotando en la oscuridad, no como traidor, sino como el hombre que una vez me hizo reír en las fiestas de la tomatina, cubiertos de tomate y promesas. Doña Carmen murió en primavera, un infarto en su celda de Picassent. La prensa lo llamó fin de una era, pero para mí fue cierre a medias. Asistí al funeral en la catedral, sola entre los López menguados, primos distantes, viudas de viñedos. Lucía, con el niño ahora un tazle de rizos oscuros a su lado,
Me miró sin odio. Gracias por no destruirnos del todo, murmuró. Arturo correteaba, ajeno, pisando pétalos de azahar como si el mundo fuera un juego. Lo tomé en brazos por primera vez, su peso cálido disolviendo algo en mí. Es guapo, dije. Ella asintió, como su padre. Tomás regresó para el entierro, profesor en excedencia, con barbacana prematura. Carmen se arrepintió al final. Me dijo en el cementerio de El Salvador. Lápidas barrocas goteando lluvia. Me escribió, hijo, perdóname el olvido. Leyó la carta. Voz quebrada. Yo lloré por él, por el niño que Arturo López nunca reconoció. Somos libres ahora, susurré. Él sonrió. Amargo, la libertad pesa. Hermana. La reacción final fue económica y social, vendí las acciones restantes, financiando becas para hijos de jornaleros. Belén Xie me premió con una placa en el ayuntamiento. Elena Vargas, guardiana del Delta. Ironía de despreciada heroína. Pero en privado. El costo era alto. Terapia en un centro de la fe, donde confesé, maté su alma para salvar la mía. La psicóloga. Una valenciana de ojos sabios. Asintió, la venganza es suicidio lento. El último conflicto surgió de Pedro, liberado por buena conducta. Me emboscó en el mercado central, entre puestos de chirimoyas y anguilas vivas. Te arruinaré, gruñó. Aliento absenta. Sé de tus sobornos al detective. Mentira. O verdad parcial. El pánico me invadió. Pero Tomás, alertado, intervino una orden de alejamiento. Su acabó, me dijo después, en un café de la Plaza de la Reina. No más cadenas. Decidí viajar a Madrid con Tomás, a Sevilla por ferias, incluso a Barcelona por anonimato. Pero Valencia tiraba, como el mar al delta. Regresé para la primera vendimia en mi viñedo, pisando uvas con jornaleros que cantaban jotas. Lucía trajo a Arturo. Jugamos en el barro, riendo como si el pasado fuera un sueño febril. Tía Elena, balbuceó él, y algo se soldó en mi pecho. La decisión irreversible vino en Navidad, quemé los documentos viejos en una fogata en la albufera, papeles amarillentos consumiéndose como recuerdos. Javier, en cenizas, Doña Carmen, polvo, Pedro, sombra lejana. Por un nuevo comienzo, brindé con cava ecológico, solo ante las estrellas. Ahora, a los 35, remo al amanecer, el agua susurrando secretos. La venganza me dio justicia, pero el perdón me dio vida. El ciclo roto, no por debilidad, sino por fuerza, la de elegir no odiar más. Belén Xie, eterna traidora y amante, me acoge. Y yo, Elena, navego sus corrientes, libre al fin.